Enuafo mi chia obi a wo hwe Emadek TV na wa subscribe to my YouTube channel na wa comment or like me videos nyame enhira mo mesra mo ene no first day a wo hwe Emadek TV mpacho subscribe to my YouTube channel na comment na like na share this video we especially this video we na wanyankofo nyina enya bi nso enhwe na omuhu asema meka na nani nyina ne se mesra mo me ba betna last 2 weeks eka American lottery no ho asem e de kire mo e ka say American lottery registration no say o person register bia o say wonya passport ye di tukwan but I think say requirement ne san ba ye no na o mayi passport na free ni na ne say last 2 years o mo de passport ne be shey mu no and I say last year o mo de passport ne be shey mu no enipa bebre na entumi en register e ma ne hadwen because o my Ghana mu hese ya yewo mu sisi na nan se o my Ghana mu hese no enipa dodo sei ena mpo osora no pa e ba ne tirim se me ko ye passport e dia to as e bia me national e bia da chi me tu kwa me to da bi ye mu bebre na e benya passport na che se akwanya bia bedawa ma se wo se ye tu kwan ena me ye mu bebre na ye ko ye passport enti se kwanya na nya amaso anasa kwantwi na nya amaso na se nya passport eda ho a obi bi se passport pani yi bia eda ma eti America for no ehu se emra mo de passport ni be hye mu no especially Africa ha enipa bibiri na no entumi en register me di ho adanse se that year no a lot of people entumi en register e wo my Ghana mo say enti no this year o yi passport no afrim say empo unkita passport ni bia ubetumi register American lottery no emana ni ehia say ubenya passport picture white background it is unya passport picture ye white background you are good to go ubetumi register American lottery ni bi na these are the requirements of the passport picture is 600 by 600 by 600 picture na pampa mu sei ene ni nchen mu sei no e wo se ni nyina no eye pe 600 by 600 na oyo ba u make sure say picture no utrimi no enkata waso eti u bechichi utrimi no akwachi se ne ebe ya waso ho ebe da ho kama enya ade a wokwakofa chi na kakraka bi di atoto komu ananse waso ma ade atentina da bi ena ye nhye eyi glass nso ebia oyo ba ananse ebia wa hye eyi bisa da bi yenhye ye moduku so ewo ye tiri so da bi eno anse utiwi no wachichi aku achi kama no waso ho nyina in fact waso de da hop kra mpo am ye mfa bibi nhye waso achi ne yentwa waso mihu se wonso ye nipa waso mienu kama na ye ma ukon ayi bia no yenyin firi ho no watwa the same thing na be ma wonto no won hye glass bia ananse eche da bi eno anse ugina ho na ananse wote wo no wa momatwa wo passport picture no white background and to mafita ene wo wachi kama na yetwa yeden e dia ma be ma wonfa chi bia entu kom no am yetwa pepepe e dia ma kama enti this is one of the things ehia pa ene picture no de ehia pa se wo be ma yetwa wa bra wonfa sa ni ma nyina yeden entu kom ma wankasa men kofa phone enkogina ba bi se e bia wo kotare dan bia painting white na ebia wa fa phone na tena ba bi se wo twa ebia na wantumi enya na kama sa nti no misra ko studio na kokoye ne kama esan say American lottery registration no e chances e de ma obia wo te o my Ghana mu ha sei no e chance e de ma now sometimes ebi mo say wa ware a wa ware kra de ye twisu nkofo a ya ware ye pa da bi nya sa enete enye sa enete na emom no wo mo aware no ewo advantage kese pa wa American lottery we mu no say enete say wa ware a ye register wa e wo say wo yire nso register bi e wo say wo twa wo yire nso picture no bi kama se ne be ya ye register wo yire na ye de wa hye na se ananse ye de wa attach se ni kunu no ye wi an ye register wo nso be ma no na ye de wo yire aka ho se wo yire no enti se ekoba ne se wo yire enwini a mumienu mo okọ se wo yire enwini na se wo nso winni a wonso mo okọ eno na ya na ma awarefo eye advantage means awarefo no mo wo two chances
edi se me ma ware a it means say me mo two chances me de ni bomu a me na me yere ko se me de na anwini na se me yere de ni wini a me na me yere me enu nyina ye den ye ko enti se wo ba na se bi akwala no onuru omunuru 18 bia nuru 18 years a se omona miensa kora na wutumi twa nkwala miensa ni nyina picture kama na ye de omu nyina so ayeden e register se wiwi waware na okunu agya wo anase wonu okunu ni enware biem but wawo wonu okunu nti wo biem wo ba na se mabe mienu kora na utwa na ode nkwala mienu no so watwa wo mo so picture kama obia ne de okotena no mo twa no na wo ya betena no mo twa no white background kama enya ade nyeme bia bekatakata wo anim da bi no watwa na wo maame no so watwa nti register wa ni aye ne te se wagya aware na ye de wo ma na ye de na emum wo ma na ye de wo ma na hye wase eti se ba ne se unwini a wo no nkwala ne nyina no ena ekọ aburukyire ho enti se waware nso so dia ane na sa advantage no nti se mo aware na mote na ebia mo wo nkwala be 4 nkwala 4 no ba konya 18 years ewo mu a mo betumi register na mo je se akwala na wanya 18 years ni nyina de aka mo ma no ho a wo nso be twetwa pictures ebia nkwala 4 no bia be twetwa pictures na mo de mo aka ho na emum yo no so nya 18 years no yetumi register ono nko anso yetumi register ono nko an krekre edi ka ho se ono nko anso register se ono nko anso aduru 18 years na ono nko anso ayede I register ono so ne de saa any one advantage ewo your friend is saying mo ama ware no enso enti American lottery registration no en na meguso American one say se ne be ya obia betumi register bi yenji sika eye free yenji sika eye free na obu o wa asem a wo kan se na your friend say me register area a me den na me nsa kan me code me gina Emadek TV afidie so aka kire mo se obi bia we register American lottery na free mo ho no se o fili se o pay se me de wo code e ma wa me de wo code ne be ma wa bra me nje wo 10 pesos mpo enane be 3 days papa bi a surprise no go fo bi wa kra ne ade frɛ me ni wo me hu wo mo da am register we o mu bi sam se na me se yenji sika me de wo code no bi bia de ma wo mu free me de empire me bo ne se wo be nwini na nyame be yo adon no atumi akodwura buruchiro obi ukodwura ona sa wo kai sa branti we and register ma me nyame enhira onye wo kese me nje 10 pesos simple me free registration na me register ma for no da bi me nje hwe o code bi bia eye intact na me de ama wo de ne se wo be keep code ni yie na ma next year May mu ho no tam no duru na se wo se ye check hu se wa nwini a wo so betumi aye de a check wo de empo no se wo pese me keep code no so ema na at the end of the day next year na ye check ni wa nwini a ka bibia se me do code memo ya we se wa nwini esan se me machiri ba enu bi na odo kwa abrochiri se nipa na amfa ama na anka machiri ba na ntumi ankon kasa me oda so nam Ghana ha se me so me do code ne be ma se ne be ya wa nwini a the due process was you follow na uko embassy uye medical test ne police report ni ade nyina no onsabe kan nyina no ayden na won so atumi akọ abuchiri no ha yenji sika medinkan akese yenji sika e free but obu o aya na ote abonte no so the credit na yi no wabetena ho e na wo twam enti se nipa no register ibu o no beka tro say register o say ebia 20 series no do code amount ebu on so no so no obeka tro so eno anu ma wie kọ ewini na akwaje a ananse wo ha no afro so wanwini eho no na ebia obeka tro say fasika say beru ti won pese obeka sa o ha ne sa ma nenimu a me gina Emadek afidie so aka tro say me number e na good screen so no just contact me fa wo no ogire no ma ana wa nko a o passport picture na obi bia fa send me wo mo hwe me a me register bia ma mo a mo pese mo usase me mo comment na nkofo hu se Emadek say na metie say na registration no me ye no ye ne pepe se ne tie na me do wa de aiden e de ama nti se o contact me WhatsApp no so a WhatsApp number ye good screen so a me de niema information ayeye udini ni date of birth se ni manyina no me de be send o no wa fill sa yi no na de account o passport picture na de passport picture no utwa emeyen hohoro soft copy na yitwa ye na ye hohoro ye na no aka ti nipa kro no se mpacho me hohoro me send ya mo bi enti nipa no WhatsApp number ni na obi a obobo me number no ye den e de ama no e na good screen so no obobo de me nipa na
obe send the pictures no dia mame o send the pictures na say open untim person no abe send na wa abeje wa dia na wa wache na wa send the pictures no send ya pe na wo do wa mama hu say American lottery registration na me so me de o picture no information na den ama na wo do din obi bia me register wie ya pe na me so me de o code no e de bia e de send e wo WhatsApp na won so aka na ma ye free enye dan ya nya me boa na se wuini a enye dan ya obeba bebo mama ne ana me hu se wa wiini na ye friends e ifiri wo kọ no ye nyina ya be ya busuafo aya nyankofo aye den ewi enti mesro ma make registration na me guso a me bom hu da wura chem se sisi a no ye yi passport na den free enti obi a as long as wanya 18 years e kono de wonko a obetimi e register bi wonko a obetimi aye den e register bi na se unya 18 years na se o papa enso e wo ha ka kire o papa ana o mame na ne no nkonkotwa picture kama na mo mfanya den enfamra ti enye se bi a nipa mienu kwakọ gina one picture de bi nkwa o gina mu watwa ma nkwa so gina mu watwa kama na mo fa ensende me na me register emamo nyame enhira obi bia o hwe Emadek TV onye mo kase I wish everybody all the best and good luck say o register o be foforo a nyame enka wo no ntonsuongu so na afi we nkwa awie ye no emi nwura na asie mu aman May nkwa awie no na won so I part of enkofo a twisu wa mo na won so ntumi enkopi abotire no hwan bi na oman ni mo odin ye bre mase nyame nhira mo